Nyaribo, abanto aba baito bakorire egasi, korera abanto baito emeremo. Chibesa chiaito chikona korusigwa igaa kera rituko, chiagenda goakwa eseneti, korera abanto aba baito egasi nkagaa. Hakuna kazi inaendelea hapa. Chikura chiaito mwachiba, lakini kazi imewashinda. Na wacha nikuambie hapa nyumbani siku ya leo. Onye taiyo omogaka oyo ogetamia nang'o nakonyorosete sawa sawa, omogaka oyo nagokonyete kidogo. Igo aba intwe buna abagusii, naintwe totware amasikani. Alo? Alo? Matiga mbatebi iga, mwao eria egotwa. Mwao eria egotwa, eyio nero mwao. Kona kominyogochia enyomba y'abande y'amagena, yegoika mogoroba gwaserigwa. Tiga tobere eminto iga iga, totebe ng'a 2027, naintwe akaerio aka gaito, Togasugume na kare okabe president ya Kenya hapa. Karibu. Kasongo wapi? Harambee! Harambee! Finally buna abande bateba. Ogaka nyaribo otwaroche kwabogorire chimbori okarera oyominto omonogeri bw'omogusii. Na abanto aba baito banyamire aa rero, togenda toae chimbori chiria. Baria esuguku, noroche omogaka gavana Kisii. Kera rituko inyare kera ase akoa abanto babo esuguku.